Margiang, margiang, margiang. Pejabat purian dumun, Mangku, pejabat purian, Mangku, Mangku. Purian Mangku, Mangku. Iya, iya, iya. Iya, iya. Betul, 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 betul. Bangun, ya, purian, Mangku. Istri-istri mana? Eh, mundur, mundur, mundur. Aduh. Wah. Kanjeng Rai Ratu Ida Dané, ledangan sampunang dumun ka jaba jero. Duaning indik Ida Batara durung malinggih. Malih dipos ritatkala sampun malinggih Ida Batara, irika jagi pacang kangkat, I Ratu jagi pacang malinggih ring jaba. Duaning Ida Pranda durung rauh, ledang dumun masandekan iriki ring jaba tengah utawi ring jaba sisi. Titiang nunas ring I Kelih Budiasa. Kelih Budiasa mriki dumun, Bos. Cung, duaning puniki, Ida Batara sampun malinggih ring genah Ida. Dados Ratu sareng sami, iring titiang jaga pacang masandekan bos-bos. Indik genah Ratu sareng sami, ring panglingsir punika titiang sanggra ring balé lantang sisi kalér punika genahnyané ring jaba tengah. Durus Ratu ngralinggih sareng sami, inggihan panglingsir titiang saking Tangan Peken, saking Jagat Pacung, taler saking riki, ledang Ratu masandekan riki.